Hapang takuk tay bukuk song sung tinor borok kabang menugui banka norok nai tongo awai ko Guru News Entertainment Channel bising tui tini oro nokla pandah ni sung kenawi oro pai nuklekya borok kabang ma norok nuk oro flag o flag ngka TWF ya kap ti baramota ni flag padi sung haja thani kok sung ni lena tam ni bagi oro kutum lekya tai tamo kok noti borok ki norok kok sap lekya abro noti sung kok thai thani oro ni bukuk song bai oro ni takuk song bai sung kok salai ni lena Engkai padi sung koroksa bukuk bai kok salai ni lena bukuk ni mung tamung ka Ani mungkin problem berma. Engke neng tini oro tam ni bagi pa Ang tini oro ko sung phayai bar tarik ko sini kaisa kodol ma sung meeting ko thanai sung agar dala engka sung joto brio oro joto no saman khai thanani bagai sung obo tini kuthum laikya joto no thani bagai Phane 12 tarik bo jagang nai agar dala bo pati ning nai ingko tripura mo thani belaka hambang ke tam ni nor kok sap laka engka sung kai salaikia sung sini brio no je jaga malayo kati thangpurbo sung sawa sung ajaga wa bar tarik ko sung jeskeba nokha nangnai lawa katham to katham sung ma nokhanai göneng göneng sung ma nokhala geni sung joto kok sap laijak himtu tibo sung salayo achulai tongthro sung salayo okong sung sai tongayo khara nangnai jeskeba nija tini mo bo thai laka tini mo hangkai debra para hangkai thai hangkai sini takuk jointoni nokhla sung tini thumna kya bo bisi purbo sampur bisi blog hezamara belaka hambai bukung no phaji sung te kok sung nai lena te koroksa bukuk bin khuk ti sung nai lena tini ni je main uddeshyo aro kuthum lai bene apno ti ki je kok sat Hambai sini kok nukum lai no short sung tini oro kuthum lai mani kai abo sini buskango 12 tarego mas gederan sini agar kalawa birat jana sabha kotorang nai o jana sabha wa sung thangani bagai o sari me jora wa sung jotto tipra motha YTF DWF khlai sangor kaisa awai mung panda sangor khlalai tongnai sung buri rok no tui hai kesala rok no tui ne acha engkai norok ni target datong norok ni bisini theke busuk jona rok borok thangai ma sung to sini o purbo sampuri bisini hote sung to thanani sini kubang ma target on harja sini gari rok sung booking khlai jak no sung thanani to sung 200 টাকা 250 sung thanani bagai sini ora sung target na harja abon se sung tebo kabang kai pan sung thang mani bagai sung target na halai tong norok no luguthum panda aboni asol bothma kokle tamuba obo ngakai sini buskani krater tiplalen aboni bagai sung joto thancha khlai nai sini tipra sarok ni jöngjal kabang ma belai ngi tong tongka aboni bagai sini habuwa gra tabuk sungno nayo o tiprasa norok jotono thancha angdi norok ni bagai buskango kabang naithok khlai nai norok ni jöngjal no phiok nani bagai bophai tongo gaboni bagai sung joto tiprasang tongnai rok sung thancha khlai no sino hani bagai sung joto yapri realize 12 tarik November Ostapol moidani je mas gathering tipra mothani nini mote busuk rok luku guthumno onumanik kabang nongnai cha tei khorsa khoroni bai kok sung nai lena tini tamni bagor kuthum lakya tamni bagai tinor kuthum lai mo kaisa hangkai chini boba grano sungno bo sambagai misilo phaji nei amono bagai ni sukuthum laketa saguliwo bo tarigo tarigo samane bagai saglai jama bagai sungoro lok kuthum lakya norok ni orni theke busuk jona rok thangman thangnai norong kai 200-300 jona rok thangjagan norok ni gaw soban theke sini gausa bani khaja tini ni o meeting go apno tei kok sablai niyam tini kok sablai belaka hambai tei khoroksa sela rok bai sing kok sai lena khoroksa takno mankha tahunin mungki se sat ani mungke Amit Debarma angke Debar Parani nung tibram bothani je tini ni o kok sa panda o phaimani oboni main uddeshyo yakha main karon tam sentini je oro je nokho je asulai mani amoni odisho hongke muskangni 12 tariko sung maharajono jesko bana sung logi marnai sini phai tongo sini chongmani bagai aro sung joto mili wai sung boba karon logi lainai awni bagai sung tini oro kaisa
kesarmung bar tarik ni jorawo sing kaisa agurlawo astagul matro sing kaisa bo karan kungwa program thangai joto logina bagai tamni bagi buba karano logire nai singke buba karano logi tam bagai na hingke sanggo sini bahut फाइनाय प्रब्लेम दंनाय आज जागाव सिनि प्रब्लेम सल्व ना बागै जों कायसा boma hai problem rong nai प्रब्लेम माने न सिनि तंथाय जागार कमानाय तंके सपनाय दस जागन जंजाल फाइनाय आज जराव जों जे वानसुगो जे सिंथिं खायो सिनि बबा कारासिनो जों सक्सेसफुल खायमानानो आबनि बागै जों जतन बन लगिना नि जों जतन सालायजा बा बाका वानसु लायजा कामि कामि जतन hingke norokni bisingtei aprobo busuk jona rok borok zometo thangima पूर्व सामब्रो त जों आरसि जना थानानि टार्गेट दङ हाबिनो अमन जे टाइप जों तम आरसि ता 300 400 अबागे जों थानानि टार्गेट माना लायनाय ताबो जे बारतारन जे प्रोग्राम 1 लाख 2 लाख अमन जे गोबां मानो अबाहाय belaka hambai tapno hingke khazan tahute buksong tini oro koksa pandawo phai sing oroni tahute buksong mai koksa sai sing sai malakya jilakya phainai 12 tarik November Ibrahim thanangni kaisa mass gathering nai astabal moidano apno ti brokin koksa pandaklai lakya tai o koksa pandawo gobang malu brokni mukhang nukha parani borokni boron busu tei sing khanaga borok hat honino borok program astabal moidani program borok thanglai tei arso jonan chlai phono besi sini gaw sobani thangnai hni oroni taku te buksong saikhnarika naitungdi awai Kokro News Entertainment Channel norokno oma hikino uram audio video tei koklam rok tugui khunu songo hambai